Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami ya di Ngobrol Channel. Hari ini kita sudah di suatu kantor daerah Gresik. Ini katanya sering ada penampakan di sini. Mbak Dini atau Mbak Kunti. Lokasinya di mana, Mas? Kameramen. Di Gresik ya? Enggak apa? Lokasi Mbak Dini ya di belakang kantor ya? Iya, di sebelah katanya, di belakang. Sebelah di belakang kantor, nanti kita lihat lokasinya ya seperti apa. Itu yang kelihatan goib ya. Terus di bawahnya itu ada permata biru, mungu, biru mungu. Nah ini kenapa tidak? Terus ini ruangan kamar tidak banyak ini. Terus di sana itu atas ruangannya dulu ada seorang perempuan. Oh, yang biasanya di atas itu? Iya, yang biasa di atas Di ruangan bunda ya? iya. Terus kadang sholat di sini musola, itu tempatnya di musola. Ini tempat mungkin ratusan tahun kuburan, ya kuburan. Kayaknya anak kecil, mau sekitar sini. Terus di bawahnya kayaknya ada permata. Auranya besar ini. Tahan aja. Wah, sana ada pohon besar. Dulu ya Pak? Iya. Melihatnya ya dari sini. Ini. Oh, ya, bisa datang ke rumah. Bisa ke rumah, bisa ke Merinding. Terasa kepala agak merinding gitu. malah mau masuk ke saya. Cerita. Kemarin anak operasi tapi awan kan apa nemu ular ini ular lowling tapi kecil nak tadinya Ini nggak dibawa. terus iki dianggurno kan wis gak terpakai. Kosong, besok dibangun lagi rencananya. Ada orang perempuan di sini. Kita disuruh Pergi. Iya. Ada yang lihat ini? Hah? Lihat. Ada. Itu di sebelah rumah itu juga. Tapi di sini ya, Pak. Di sini terus ya, Pak. Iya. Yang sudah menetap ada yang apa? Hanya sekedar jalan-jalan. Ini kan sudah rumah orang. Pohon ini kan. Cewek. Iya, ini ada Cewek. Iya. Bahkan bisa melihat. Sini. Hah? Sini. Iya, pusing mana pusing. Nah, masyarakat tadi kayak jemputan, ketanda, ada apa? Ada energi. Enggak bisa ngomong aku. Pusing ya? Suruh pergi. Apa? Iya, suruh pergi. Dia terusik dia. Ada itu tengah. Jadi kurung ini kan agak ini. Tadi barusan ada suara ya? Saya rasa. Iya. Iya. Kayak ngah.
Kayak mau bicara gitu. Apa rasanya saya kok melayang ya, Pak? Apa? Hah? Kok melayang? Ini kepala saya besar. Besar ini. Ini kalau ada teman saya, misalnya teman apa? Teman seperguruan saya bisa tak tarik, tak masukkan. Tapi kapan-kapan di kapan-kapan di mana? Meditasi. Iya. Ini barusan barusan dibangun. Nah, itu baru selesai, belum selesai. Rencana kan ambil tak taruh situ biar ada gue kosong nggak tahu. Kosong enggak? Kosong kayak. Mungkin dia menghuni di situ juga, Pak. Tempatnya itu. Iya ada. Iya ada. Kosong. Misalnya kosong, iya. Iya. Mungkin di tempat juga itu. Ada anak apa ya? Ini gundul. Memang bentuknya bukan doyol, bukan jenis doyol bukan. Tapi Anak-anak ya. bukan ya anak apa Remaja, remaja, ya remaja. remaja. Yang masih muda lah. Iya masih muda. Ini saya diperlihatkan ada keris besar, nggak pakai apa, nggak pakai ganganan atau apa, nggak pakai pegangan. Tapi belum tahu dia masih di mana. Di sekitar area sini, Pak. Ya lihat ini. Tapi itu tadi pojok sana tadi. Tapi ini bisa jalan-jalan. Besar. Suara, Pak. Terus itu. Dia bernapas. Coba rasakan. Enggak. Kosong kok gini ya. Oh, tambah gede ini apa? Tapi orangnya paling dari sini, Pak. Jadi Pak ya. Iya. Tapi di sini juga bosan tadi. Bosan. Ya, istilahnya. Waktu Apa di sini? dekat dia kan lebih terasa kita. Dia lebih mendekat lebih terasa. Ini tapi yang unta puntuk ungu tadi. Ada ini, Pak. Iya. Oh. Rumah kan? Tanah tahu. Ya? Tanah tadi. Yang belakangnya. Iya, paving tanah. Ini dah. Belakangnya paving tanah. Tanah paving. Apa? Bekas tower. Itu harga ini lah. Boleh. Kena mulai kok dia. Ya, lo kayak apa ngebel. Nah, Sama dengkul ini lo kerasa merinding kau. Dengkul kerasa merinding. ya kok apa tuh ya? Langsung geleman ide kan nang kene pasti ngelak metu. Era ngono. Ana sebelum nunggu kita. Heeh. Sinyali. Oh. Enggak iki kok temenan metu iki kok. Ngetok. Heeh. Ya kan? Putih ya ini. Temanku ini kok ini sewa indigo. Heeh. Pernah tahu sampean? Aku sering ke rumah sampean. Belum, Pak. Akhirnya meninggal itu. Itu langsung lihat itu langsung ada lah sering nang Malaysia mungkin dalam hitungan jam ke Malaysia 3 kali Turunan. dia turunan tapi dia ada umur panjang dia pakai TBC khusus mulai mereda kemana Merinding. iya kemana Merinding. merinding apa kualitas ini merinding
Ya bisa dikatakan oh ya manggontok. Ini nggak ada gangguan ya, Pak? Ya. Cuma orang-orang kalian biasanya merasakan pembimbing. Malah banyak sana. Ini dari sini. Ini rumah kosong juga, Pak? Apa? Rumah kosong. Ini, Apa? rumah kosong. Yang ini enggak. Kalau ini kan ya kalian menurut parkiran. Iya, Rohir. Ada kayak Tarik. Gimana gimana? kayak di sana, kayak di sana. Tarik. Keturunan mana? Rame. Rame. Malah rame. Kok sama tambah dalam tambah rame tambah teko. Iya, rame. Loh. Hitam semua. Ya. Teman-temannya cuma dipanggil. Dikirain ada apa kok banyak orang. Ya penasaran ya. Makanya teman-temannya dipanggil semua itu. Ya. Ineksi Ini. Kalau mau bantu ya gak apa-apa, silakan bantu tapi jangan ganggu gitu aja. Muncul. Ini mulai muncul sosok perempuan baju putih. Ada yang dari sana, ada dari sana. Masa sih mau nggak kalau mau kita? Apa? Ya apa? Tapi dulu ya. Senin, apa? Kemis. Waduh. Aku yo kalau makan terus beli tuh. Dok. Sekarang aja nyoba ini rumah ini kan rumah kosong. Biasanya anak kecil lari-lari.